warahmatullahi wabarakatuh. Para bolangers, para lamuvers atau para semua lah, para driver lalamove. Guys, video gue yang gue bikin nih guys tentang saran dan masukan buat kantor lalamove di blok guys. Ada yang ngeblok, ada yang ngapus guys, ada yang ngeblokir. Kayaknya permintaan ke kantor YouTube tuh guys. Soalnya kalau gue buka videonya itu akan tertulis video dihapus oleh uploader. Padahal gue nggak ngapus guys. Gue nggak ngapus tuh video. Kok bisa hilang? Gue bingung nih. Siapa yang ngerjain kayak gini nih? Siapa yang ngapus video atau minta permintaan ngapus video nih? Aduh. Bro, kita sama-sama driver bro. Ayo kita tingkatkan dong bro. Solidaritasnya bro. Jangan ngeblok video bro. Kalau mau bikin dong video yang baru atau video tandingan, oke? Okay? Woi cepu. Atau buzzer kantor. Aduh. Itu kenapa video saya tuh, video gue tuh, video itu kan cuman kritikan atau cuman apa ya, masukan buat kantor lalamove. Kok kenapa diblokir sama YouTube bro? Siapa yang laporin bro? Aduh, itu kan buat masukan bro, buat masukan ke kantor bro, bahwa driver tuh ya situasinya kayak gitu bro ya. Jadi kantor juga paham, tahu bahwa kondisi-kondisi driver, aspirasi dan saran atau suara-suara driver. Jadi paham kenapa videonya diblok bro sama YouTube. Itu kan pasti ada yang laporin ke YouTube. Juga sama lu bro, sama bro, cinta sama lalamove, cinta sama lalamove dan pengen lalamove tuh jadi berkembang bro. Makanya gue juga bikin konten kayak gitu supaya apa ya, supaya kantor juga paham situasi atau batin dari para driver. Kenapa diblok bro video gua? Aduh. Ya udah, kalau mau lu blok lagi tuh video gua, lu laporin lagi ke YouTube, laporin aja bro. Ntar gue bikin lagi dah. Oke. Kalau kata driver bilang para cepu atau para buzzer kantor ya gue sebut ya. Tapi enggak lah. Gua enggak nuduh siapa-siapa. Walaupun video gua yang itu, gue minta maaf. Tapi gue berharap sih itu video cuman buat apa ya bro, video itu buat jadi kantor paham bro posisi lalamove kayak apa. Ya udah, terima kasih udah merespon video saya dan sudah ngeblok video saya untuk dilaporin ke YouTube. Saya terima kasih, berarti video saya masuk ke dalam hati. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.